For today's video ay maglakad-lakad na naman kami ni Kuya Ivan. Ayan. Walang ulan, kaya lakad-lakad na naman. Pero may paparating na naman ata yung ulan. Ayun. May ulan na naman ata doon. Doon. Umuulan na ata doon. Ayan. Ayun. Maglakad-lakad tayo. Providers ulit. Dito lang ang may malawak na paglakad-lakaran. Oh. Wag ganyan. Wag ganyan, tayo. Pasaway na naman. Maglakad na. Hindi maglakad lang. Lakad-lakad ka lang, pasaway. Hiniram sana natin yung bike ni Mara pala. Hiniram sana natin yung sakay-sakayan nila doon. Oo. Huwag kang tumakbo. Oh. Ay, picture kita dyan. Oh, sige, Rod. Oh, smile ka na, Rod. Smile. Oh, smile. Oh. Oh, sige na, tama na. Matublak ka.